Tere kõigile, esmaspäev, kell on saanud 4 ja siin Betsafe jalgpalli stuudios on aeg rääkida taas jälle jalgpalli jutte. Kohad stuudiot sisse võtnud direktorit, direktor Toomas Vara, tere! Tere! Treener Tarmo Kink, tere! Tervist! Direktor Kams ajab direktorite asju kuskil välismaal, aga oma isikliku spordikooli direktor Vjatšeslav Vaiko, tervist! Tervist! Ja tööinimeste asju ajan siis siin stuudios jätkuvalt mina, meil on siis täna Saho Vaiko külas ja sul on meile, mina nägin, et sa tõib mida kingitse. Jaa, ma hästi kiirelt annan teile kingitse, et ma olen tükk aega mõelnud, kuidas ma teid ära tänan, kui viimati käisin siin, siis te lasite mul natukene reklaamid oma asju ja tänu selle. Mis asi see oli, ma ei mõelnud? Jalka vabrik ja sellest pärast saadet tuli sõike päris korralik nii-öelda torm. No oleks ikka patu lugu ka, kui me jätaks nagu, ei, ära räägi. Pane see jalkavabriku logo, ärgusta ära ja ärme sellest räägi ühtise sõna. Et ei tohi. Et mõni jalgpallu rääki saab hakkab võibolla isegi jalgpalli mängima tuleb selle tõttu. No, et kus seda ohtu küll ei tahaks. Seda ei tahaks küll, jumala pärast. Aga kingituses siis, mul on teile kingitus. Et, no nii. Teie saade on üdini jalgpalli saade ja see on rahva lemmik. Nii. Aga nagu ilmselt ka kõik on näinud ja aru saanud, et teil on üks väike puusletükk on puudu. Et mina küll. Mina mõtlesin, et ma toon selle ära teile. No nii. Näe, ma ütlesin taktika. Asa! Ma ise ootasin, et seal tuleb praegu mingi, noh, viiralt, vähemalt viiralt midagi, aga siit tuli taktika laul. Veel varem. Et see on teil puudu, et see on nüüd mõeldud seina panekuks, seinale kuskile. Siis loodetavasti leiate selle. Leiame, me leiame selle väliku koha, oleks ainult keegi, kes oskaks seda nõppuda, kui me teha. Ma oskan teha. Me oleme veidi lihtsamate versioonidega katsetanud siin Tarmo Kingi peale, aga no sealt ei tulnud palju ja. Midagi. Ja no ma tean, et te käite ka Premier League mänge vaatamas ja võibolla oled koondise mäng, et võibolla seda saab ka veel kahe lauri putuda. Kiidan värvi valikud, Harju värvid on väga ilusad. Kuhu ma võin selle panna? Pane praegu sinna, me paneme selle kindlasti seina peale üles. Nii pidi, jah. Suurepärane. Oi, kingitus on tore saada, jah. Kas sina tõid ka need vahvad veepudelid meile siia või? Ja ei, see, need veepudelid on meile üks teine ettevõte, kes on meie saate fänn ja see on siis Värska originaal. Nii et aitäh selle eest. Kaks spordimestele sobima, vähemalt nii meile öeldi. Nii, aga täna, ega meil palju teemasid ei ole, eks ju? Ei ole, jah, et kuulus koondis, kes praegu lendab. Täna meil on ühe suure teema sees, on mitu teemat, eks ju? Koondis peaks olema praegu lennukis, ma saan aru. Austrast teel Helsingi poole. Jah. Just 4 minutil, praegu nemad ei näe mitte midagi, ega ei kuule mitte midagi, nii et me võime rahulikult rääkida. Nagu oma väljendustes ja võime olla tavalisest veidi jõulisemad. No tegelikult ju, kui me nüüd hakkame koondisest rääkima, siis ma ei tea, kas me tahame minna mängijate tasandele. Me ikkagi tahame rääkida üldisest ja suuremast pildist, mis kõik taandub ikkagi sellele, et kas see, mida me neljapäeva õhtul nüüd Varsavist kaudu teleekraanide nägime, et kas või kui kaua me seda veel peame kannatama ja kes siis nagu lõpuks peaks mingisuguseid otsuseid tegema või noh, tegelikult tahaks küsida, et nagu kes vastutab? Kes vastutab? Ei, no kogu aeg öeldakse, treener vastutab. Me oleme seda rääkinud nüüd sügisest või kevadest, no aasta kindlasti juba seda, et noh, et ei vastuta ju, et jälle ei vastuta ja praegu ka ei vastuta. Et ei vastuta peatreener. Ehk et ma arvan, et hetke selle jalgpalliliidu sellise positsiooni võtab päris hästi kokku natuke kimbatuses selgelt olnud kimbatuses Tarmo Lehiste, kes pidi andma siis vahetult peale mängu interviu teemal, et noh, et mis häberli saatus on. Ja selleks ei pea olema nagu antropoloog, et kuulata kogu seda retoorikat, seda keha keelt, mis paistab sellest raadiointekast, noh, nagu sulle paiskab see sisse venitatud sõnalõpud, pikad mõttepausid ja kõik need asjad. Ehk et jääbki selline mulje, et jalkaliit ei tea täna, mida teha. Või siis jalkaliidus isegi juhatuse liikmed ei tea, mida kuskil seal Saaremaal võibolla otsustatakse. Aga nii palju sa saad aru ja nii palju saan ju mina aru ja ilmselt kõik saavad aru. Ega nad lõpuks saad ju isegi aru, et see ei toimi.
aga millegipärast nad ei saa neid samme astuda. Vot ja see kõige huvitavam küsimus on, miks nad neid samme ei astu? Ja tegelikult, noh, kuna ma ise küsisin, siis ma ise ka vastan, et noh, et kes vastutab, eks ju. Et noh, et koondise tulemustest vastutab muidugi peatreener, aga kas peatreener vastutab ka kuskil mingit moodi alaliidus, mingisuguse kontori või rakukese või juhatuse või millegi ees? See on üks küsimus. Aga kes vastutab, kuidas tuli Toomas Häberli Eestisse? Kus see otsus tehti? No me kõik teame, kes selle otsus tegid, aga mäletame, kui me nüüd nagu hakkame nagu tagasi minema siin nagu 3 aastat tagasi, eks ju, siis tegelikult tal olid varem olid suhted Floraga, ehk et Flora sisend oli see, mis tõi selle mehe, kellel tegelikult meeste jalgpalli kogemus, noh, olgem ausad nüüd ikkagi, kui me vaatame seda Lutserni tausta, mis tal tol hetkel oli. No tegelikult oli olematu. Mehe külge poogiti mingisuguse müstilise Saksamaa või Šveitsi või ma ei tea, millise jalgpalli mingisugune Eestisse toomise nagu projekti kuvand. Ja noh, nüüd me siis oleme siin 3 aastat hiljem ja loeme neid. Ja aga sa, no selles mõttes, et sa ei saa ju päriselt midagi, tema tuli asendajaks treenerile, kellel oli selja taga Eesti jalgpalli ajal kõige halvem treeneri seeria. Uh-huh. Oli. Ja. Kellegi pidi tooma. Nii tundus. Ma ei tea, kuidas nad sinna jõudsid või mitte, tundus, et meil on välismaa meest vaja sellel hetkel. Nii, toodi välismaalt see mees. Tuli ütles... Välismaal on mitu miljardit mees. Ei, no sa ei saa ju, ta ütles esimese, sa pead sellega pead leppima, ta tuli ütles esimese asja ära. Me hakkame jooksma, me võidame Balti liiga. Ta ütles palju põnevamaid asju, mis täna, no olgem ausad, ärge nagu valjusti naerma hakkake, aga natuke tagikumil seda. Aga Balti liiga võitu lubas, tuli. Ja, ma tsiteerin veel mõned mis ta lubas. Lubas panna Eesti koondise mängima ründavat ja kiiret üleminekutega jalgpalli. Tema enda tsitaadist esimesel päeval oli ametis võetud. Veel on tsitaat selline. Punkti summa ei ole minu jaoks hea eesmärk. Peame mängima ja keskenduma oma esitustele, siis järgnevad ka tulemused. Ta läheb see lause edasi. Me oleme täna saanud kõik täpselt vastupidised asjad, mida on lubatud. Põhimõtteliselt mees sai pettusega, mis iganes sa seal töövestus. Pole õnnestunud. Ainult 3 aastat. Ei, aga alati kõik ei õnnestugi. Ja selles mõttes ongi, kõik ei õnnestugi oma töös, midagi teha ei ole. Siis lastakse inimesed lahti ja võetakse uued inimesed. Aga nüüd ei lasta teda lahti, et selles ongi asja, miks seda ei tehta. Hetke pärast anname külalisele ja Tarmo Kingile, kes ka juba kibeleb midagi sekka, ütleme ka sõna, aga ma ühe asja ütlen veel. Ja nüüd see Flora link tema Eestisse toomisel. Selle ma laiendan siis veel seda pidi, et kui me täna vaatame koondist ja meile tundub, et seal platsi peal me näeme vähe emotsiooni ja meil tundub natuke, et see riietusruum, kui ei olnud täiesti kadunud, siis ma kahtlustan, et peale seda Poolat on täiesti kadunud. Norbert Hurt teadis, et Häberli on hea motiveerija, nüüd tuleb Hurda tsitaat. Toomas on kindlasti hea motiveerija, kes suudab minna mängijateni. Ta suudab neist maksimumi kätte saada. Ja meie ühine sõber Joel Indermitte ütles TV6 stuudios minu mõelest nagu jumala õige lause, mis võttis asja kokku, et meie mängijad ei ole nii halvad, nagu nad praegu seal koondises niimoodi välja paistavad. Kuid me neid lauseid oleme siin loppinud. Nii, ja mida see tähendab? See tähendab seda, et sul seda seltskonda juhendab, saadab väljakule ja platsjärjes juhendab mees, kes suudab mängijad nagu 11 korda mängijate summa tuleb väiksem, kui see peaks tulema nagu matemaatikaseks. Selles mõttes ma natukene nagu mõtlesin, et Jürgen Henni mineks sinna midagi muudab, aga vähemalt see esimene mäng nüüd küll ei muutunud mitte midagi selles valguses ka. Noh, me ei näinud seda. No enn läks missiooniga. Ei, no selles mõttes, et ilma naljata, noh, kui ma olen Kaleviga absoluutselt nõus, et see oli kõige koledam jalgpallimäng Eesti koondisel, mida ma mäletan ja ma ikka mäletan väga palju mänge. Just, me mäletame neid 2008 ja kõike asju mäletame. Nad on kuidagi rohkem jalgpalli moodi olnud kui see, mis nüüd oli. See oli reaalselt kõige jubedam asi, mida oma silmaga saab nimetada. See rahvuskoondis. Täna on olukord selline, et no, midagi teha ei ole. Sa ütled, et sa tegeled Eestis jalgpalliga, siis tegelikult normaalsed inimesed kõik hakkavad naerma. Ja ongi nii. Teie käite ringi ja räägite jalgpalli asju. No tegelikult, miks me kutsusime Slava Saho Vaiko siia, et lisaks sellele nagu rentimisele, mida me jõuame siin veel tükka aega teha, aga me tahaks nagu ka nagu arutada, et kuidas siis teades, kust me tuleme, eks ju? Kes me oleme. Ja kes me oleme ja kust me tuleme. Et kuidas siis tegelikult peaks sellise koondisega, mille biomaterjal on loomulikult väiksem kui suurtel riikidel, kuidas peaks mängima mingisuguseid mänge, eriti sellised mänge, kus sul on üks konkreetne vastane, üks tähtis mäng,
ja sa lähed ja sul sa näed, et meestel on antud ülesanne, tsiteerin meeste nagu intekaid vabas vormis praegu, aga meil öeldi, et minge jooksma ja võitlema. See oli, ma ei tea, kas see oli kogu taktikalne plaan või? Slava. No minu on raske nagu seda rääkida, sest mul ei ole olnud niisuguse kaaluga mänge oma karjääris, et treeneri karjääris, aga mina tahaks ka nagu minna tegelikult minevikku, nii nagu sina seda saadet alustasid, et eelmine aasta septembris, kui me saime korraliku koslepi, mis me saime siin. Rootsi 05. Ja Rootsi ja siis Belgia siin otsa. Mind ajendas kirjutama paar artiklit, mis ma siis tegin Delfile. Ja ajendas just see sõnavõtt, peatreenerist sõnavõtt, et kes me oleme ja kus me tuleme. Et see solvas hingepõhjani mind isiklikult. Ja ma hakkasin natuke uurima seda tausta, treeneri tausta. Enne seda ma pole vaadanud üldse, mis ta teinud on enne meid. Ja mind hämmastas see, ütleme, CV. Et CV ei ole üldsegi rikkalik. Et väga vähene kogemus meestega. 8 kuud kõigest. Kui sa, Slava, oleksid meie saate vaate olnud ka jaanuaris 2019, kui ta sai ametisse, siis ma otsisin välja vanad konspektid, mis toimetajad olla hetkel oli ette valmistanud. Ja toogord me tegelikult lugesime siin saates selle ette, et seal oli nii, et ta Lutserni periood jäi kahte hooaega. 2018-19 lõpp, ehk et ta oli kevadel, oli 15 mängu ametis ja järgmisel hooajal oli 18 mängu ametis, siis sai enne jõule sai kinga. Ja need numbrid, loen korra ette, et ei eksiks, need on päris rajud tegelikult. Et sellel esimesel looval 2019. aasta alguses, siis see 15 mängu lõppes tal veel enam vähem väärikalt. Ta sai 6 võitu, 6 kaotus, 3 viiki ja karikas kukkusid välja poolfinaalis. Meeskonna võttis üle 7. kohal, tõstis 5. Noh, täitsa nitsivo. Ja siis teise 2019-20 hooaja alguses sai 18 mängu olla ametis ja see lõppes tal nii, et 5 võitu, 3 viiki ja 10 kaotust. Ja sel hetkel olid nad 8. kohal. See vend, kes üle võttis Fabio Celestini, see tõstis lõpuks Lutserni 5. Ehk et see läks tal nagu täiesti metsa. Ja siis tulid mehed kaugast Eestist, ütlesid, et siin on sul koondis, me tahame EM-ile minna. Ja, et selle palkamise kriteerium ei tea, et mis sa see nimetasid tugevused olid... Häberli tugevusest, eks oli tugev motivaator, eks ole. Ja seda ütles Hurt, et ta motivaator. Ja alaliidu juhilt olen mina näiteks kuulnud ka seda, et ta on väga kõva mees-mehe manageerija. Mm-hmm. Ja kui tõttu öelda, siis selle jooksul ma ei olegi mitte midagi muud nagu kuulnud, mis on veel tugevad küljed, aga peale selle on ju veel vaja, sul on vaja tunda mängu. Me läheme ikka kinni sinna, et see 2019 minust on vahepeal pikenditega lepingut. Eelmise aasta lõpus. Just täpselt, et miks seda tehti, et see on nagu see küsimus. Nagu. No, tagant nüüd nad räägivad seda koondise noorendamise värki ja et tema peab selle läbi viima. Ma igaks üks tuletan meelde see, kui me siin karjusime ja hoidsime peast kinni, et me mängime Taiga, et anname ometi Tai vastu nüüd noortele võimaluse. Tai algkoosseisu vanus oli keskmine meil 28,2 ja seal ei antud kellegile võimalust. Kõige suurem eksperiment, mis ta üldse kõige suurema eksperimentide teinud on koosseisuga, oli nüüd Poola vastu. Ja seda enam, et kui noorendamine ju eeldab seda, et sul peab olema Eesti kohaliku jalgpalliskeene väga hea tundmine, eks ju? Noh, siis seal oleks võinud ju nüüd kohe Jürgen Hennil anda teha. No just. Ehk et see on huvitav. See, et tal nüüd see leping kestab ja kas see on põhjus, et sealt ei suureta finantspõhjustel nagu sellest lepingust välja tulla, kui ma nüüd vaatan alaliidu poolt. Kas see on tõesti põhjus, miks seda ametis hoitakse? Ma ei tea, sest no, meil hakkab juba septembris, hakkab rahvuste liiga, eks ju. See mängitakse hästi ruttu sügisel seal mõne nädalaga ära. Et ma tean, et soomlastel on täpselt sama küsimus, et kas Kanervat peaks ametis hoidma. Tal tehti ka leping, tehti selle kalendriaasta lõpuni, eks ju. Et neil on sama asi, et noh, siis tuleb ju kohe otsa järgmine valik tsükkel. Et noh, ma ei tea, istuge maha, leppige kokku, seal mingi poole raha peale see kompensatsioon. Sa ei saa anda uuele peatreenerile kohe nüüd Nations League'iga üle seda meeskonda. Ma arvan, et see Balti turniir oleks ideaalne, kes iganes uus treener on.
et ta võtab ikkagi sel hetkel selle meeskonna üle. Juba täna, juba homme Soome mäng oleks mõnus alustada, no. Me teete oleks pidanud juba poola ajal, aga las ta jääda, et see oleks juba õigend, aga ma arvan küll, et nagu No, selles mõttes, et ma tulen mängu juurde korra tagasi. Nagu. Aga tulemegi selle. Tuleme praegu selle, lihtsalt selle juurde, et me räägime kogu aeg, et ei ole nii sitad mehed, kui see välja paistab. Kuidas te mänginud oleksite? No, selles mõttes, et praegu tagantjärgi võib siin igasuguseid asju mainida teha. Esiteks, ma ei tea, mis koosseisu ma oleks kunagi valinud. Ma ei tea, mis mehe ma oleks koondise võtnud. Eks ma oleks vaadanud vastast jälgi, mis on nende tugevused, mis on nende nõrkused. Vastavad selle, sa valid koosseisu, vastavad selle, sa läheb mängima. Mingi ideega vähemalt mängima. Nagu. Aga ma olen seda rääkinud korduvalt, ma ei saa aru meie ideest. Meil ei ole ideed, üks asi, sa lähed võitlema ja jooksma, seda on Eesti koondis alati, see on number üks, see on alus nagu nii, see on ABC, see on esimene asi, mida me peame nii kuni tegema, võitlema, kaitsma ja jooksma, see on kõik, aga edasi, nüüd ma võitlesin, kaitsisin ära, nüüd on pall minu käes edasi, ma pean ju edasi ka midagi tegema, mis ma nüüd teen, see on annan uuesti poole, kui te Frankowski palun võtta, ma hakkan võitlema, jooksma ja kaitsma jälle. See on mingi idee olema, kuidas sa tahad rünnata, mida sa tahad teha, pane vastane ka korra pingesse. Mina vahepeal üllata võibolla, mina hoopis teise minuti, mina tee kõrge pressi korrana. Kõik ütlevad mulle, üks ma ütlesin kõrge pressi, aga kui me astume välja, siis meil on kohe jama majas. No siis ongi jama majas, no siis neilamegi 8 tükki ja lähme pesema, mis me ütlesin mängime neid mängena. Ma ütlesin juba 3 aastat tagasi, teemis 4 aastat kõredi pausina, lähme puhkama, meil ei ole koondis valmis. No. Tarmo Rüütli ütles enne mängu, meie omal ajal ei lastud pükse, kuidas ta ütles, pükse alla ja läksime võitlema, läksime nii-öelda mängima neid playoff mänge on ju. No, see, mis moodi me nüüd läksime Poola vastu, siis pigem ikka tundus, et meil olid püksid maas juba, kui me nii-öelda mängu alustasime. Slava, sa võid... No jällegi vaata siuke ühe mängu play-off hästi palju kaalul, et mõistagi, et me ei saa nagu ründavalt peale minna, et esimene fookus on ikkagi kaitsemäng ja vastaste eemale hoidmine oma väravast, aga muster on endiselt sama, mis alates eelmise aasta sügisest, et eks siis fookus ongi ainult kaitsemängule. Ja me ei oska väravaid lüüa, et meil on probleem, on me ei ohusta vastaseid millegi. No see mäng oli, ma arvan, et kui me loeks üle palju, mille poole käisime, ma arvan, 5-5 oleks seisend. No. Et selles mõttes nagu, noh, ja teine asi kaitsme, okei, ma saan aru, Slava, okei, sa lähed kaitsme. Ja sa tahad öelda, et sa võtad praegu Eesti koondise, lähed istud lihtsalt kuu, no sulle, sa oled jumala kindel, et sulle lüüaks üks vähemalt ära. Sa ei kaitse 90 minutit ära niimoodi. Võimatu, lihtsalt istud sügavas kaitses, isegi maailma tipub põhimõtteliselt suuda niimoodi mängida. Ei, ma tahangi selleni jõuda, et sul peab olema plaanis ka, ütleme, välja joonistanud idee, et kuidas me ohustame vastast, et mis moodi me tekitame vära võimalusi. Noh, selge on see, et kui sa langed alla, see tähendab seda, et sinu fookus peab olema kiirünnakute peale, eks? Noh, mannetud palli võitmise lahendused ei tootnud meile mitte midagi. Eks siis seal oli tegelikult näha, et seal nagu seda ideed ka ei ole. Seega, kui sa istud ja kaitsed oma väravat 16 kasti ees terve võistkonnana, siis mis moodi sa siis, ütleme, jõuad vastasse väravasse? Me nägime seda ühe korra, Jürgens ühe korra sai esimese poole üle poole seal ja siis oli kohe 2 meest üles võiti palli ära. No lootus, et olukord. No põhimõtteliselt lihtsalt neilati alla kohe kiiresti. Ja kui sul ütleme, noh vaata, me ei tea konkreetselt plaani, et mis moodi, ütleme, võistkonnale esitati see, et kuidas me nüüd poolele väravaid hakkame lööma, et kui, noh, sa ju pead võistkonnale kuidagi edastama selle info, et meil on võimalused olemas, me peame lihtsalt tegema seda, aga peame tegema väga hästi, no. Ja mulle tundub, et see kurb statistika, mis meil on, see viitab sellele, et meil ei ole rünnaku ideed, meil ei ole julgust mängida kõrgemal, me ei taha olla pressingus olla domineerivamad, me ei taha vastast pressida nende värava ees ja sealt need hädad hakkavadki meil pihta, no. Ja nüüd ongi selline, ütleme, alandlik hoiak, kes iganes meie vastu hakkab mängima edaspidi, vaatab meie varasemaid mänge ja mida nad näevad. Esimene asi näevad seda, et Eesti koondise selgroo murdmiseks piisab sellest, kui sa lööd 2 väravat esimese poolel ära. Mäng on tehtud siis, no. Ja Poola
vajutas gaasipedaalile nüüd eelmine neljapäev ja kuigi vaatamata sellele me kestsime hästi, et tuleb ikkagi tunnustada ka võistkonda, et nad võitasid ja hoidsid selles plaanis kiinni, mis neil ette enti. Aga see sama mingi imelik selline komme panna mängijad valesti kohta mängima, et nüüd oli Paskotsi ka ei mänginud enda positsiooni. Okay, no Paskotsi mängid enne wingbacki, et selles mõttes see nagu ei on nüüd nii suur probleem, et on mängitud koondises ka nii mõnigi mäng wingback positsioonil nagu. Aga see küsimus on selles, kus laavad, et kui meie idee on kiirrünnakusse minna, siis sul peabki olema, kellega ma nüüd lähen sinna kiirrünnakusse. Nagu. Et sul selleks peab olema materjal, selleks sul peab olema see mängu idee, et su ainuke variant on ütlema, mis kiirrünnakud, siis vastavad sellele see kahjuks või ma ei tea, sa peab midagi välja mõtlema, kuidas sinna ka minna. No. See on selgelt Kallast enam ei rassi niimoodi mööda äärt nagu paar aastat tagasi, tal ei ole sellist kiirust, ta polnud mänginud väga pikalt. On ju. Sama Paskotsi, ta ei ole ju loomult sellene. Nagu ma rääksin enne mängu saade, meil ei ole wingback positionid, me mängime viie kaitsega, aga meil ei ole selle positsiooni jaoks mängijaid ole. Saad aru. Kui sa paned sinna ääre pooliku, sama, isegi sa paned sinna praegu isegi, ütleme, see Njoff oleks terve, ütleme, paneme ta wingbacki, kuna tal on kiirust. Ma arvan, ta ei jõuaks ka sinna. Nagu me enne rääk, need vahemad on nii pikad. Sa oled nii sügaval oma kastis, sul on 70 meetrit. Mis sa mõtled, et sa lähed nüüd, meil tuli idee, me nagu jookseme ära. Keda sa ära jooksab, kuhu? Sa oled üle nii laktaadis. Ei, inimvõimetel on piirid, et selge on see, et ma olen sinu täiesti nõus, et 70 meetrit joosta peale kaitsmist. Koos palliga, ja. Peale kaitsmist, kus sa oled kogu aeg tegelikult punases. No, sa oled 180. No. Sa ei taha minna. Sa näed võib-olla kaugelt, et nüüd on see palli võitmise hetkeks ole ja minu kord on minna, et aidata nagu vasakust tiivast või paremast tiivast, mis iganes veel. Ma võtan hoiaku, et ma parem ei lähe. No. Ma olen nii väsinud, ma suren kohe ära. No. Et ma pigem võtan selle pausi 15 sekundit ja natuke taastun. No. Aga kas see tähendabki siis seda, et, see, et me praegu panime diagnoosi, et me lihtsalt istume kaitses liiga madalal, me teeme pallit nii palju tööd, et me ei jaksa sealt enam kõrgele tõusta, et lahendus lihtsalt olekski mängida lihtsalt kõrgemalt, võtta rohkem riske. See võiks olla ka, see peaks vahelduma vahepeal, sa vahepeal üllata ka vastas, sa paned kõrgemalt näiteks. Ja teine asja, kui me nagu ei riski isegi, me ei mängi, vahet ei ole, kuidas sa istud. Sa võid istuda keskjoonel ka niimoodi, nagu sa mängi, siis sul lüüks selja taha ja lüüks ikka viis. No. Pressingu agressiivsus, me läheme sinna, me ei ole seal keskvälli, ma ütlen midagi, vetkal kõik nad tegid roppu tööd, aga näiteks keskvälli, jube tihti tuli nagu julgestama nagu teist keskvälja menna, sa ei tohi hüpata sinna positsioonide välja, need on nii kogu, kuna meil tee veel täiega pressin, viskad sul kahe vahelt varba küle kõik, sa rassid jälle ekstra 30 meetrit tuleb sul juurde selle pärast. Ja meie ütleme, mängustiil peaks olema ikkagi mitme kesine ja mitme külgne, et praegu on, ütleme, sükka, et ta võiks olla ikkagi üle see, et niimoodi, et vahepeal on rock and roll, eks ole, vahepeal on mingi heavy metal, ja siis on jälle mingi, ma ei tea, klassikaline muusika käib rahulik, eks ole, tiksumine, aga praegu ma ütleksin, et meie mäng meenutab ainult ööbike laulu. Ja teine on see, on ju, tagant alustamine, kuidas sa nimetasid seda? Väiksega. No me ei alusta väiksega, me lööme pika ette, me ei võida põhimõtteliselt ühtegi palju, mida oli ka aimata suure tõenäosusega. Teine, sa pead üritama nagu vahepeal tagant nagu välja tulla, sa pead nagu võtma, midagi ei teha, sa pead võtma seda riski ja murda vastaste presse, et sul oleks üldse midagi, et saaksid sinna üle peale ehitada. Aga kui me lihtsalt anname kogu aeg ära ja me ei riski ühegi, me ei tee ühtegi riskisöötu, et ma vaatan sinna ja panen tugeva söödu näiteks keskele ja kui nüüd näiteks, ma ei tea, vetkal või keegi keeraks maha, ja siis me on mingi variantki minna edasi nagu, aga me ei tee seda. Meil on pum, vasaku jala peal parema keskkaitse, lähme ette pikaks, no kellele, Jürgensile või? No, meil on Pednarek vastu Southampton. Ma toetan siin nüüd numbritega, et see protokoll pärast vaadata oli ikka päris karm oligi. Ehk et kui me seal ülekande ajal rääkisime ka, et tundub, et kõige rohkem sööta annab Hein, siis Hein oli vist teine, Mets andis 30, Hein 29, esimene poolega 19. Ja, kuhu meil, ja sellest 29, 24 läksid, kui me jaotume väljaku, siis kolmeks, eks ole. 24 läksid siis väljapoole enda kolmandik, ehk et sinna keskvälja juurde. 29, 24 värava vahil. Kõik läheb pikaks. Vastasena väga lihtne minu pressida ka siis, nagu, et sa enam-vähem juba tead. No. Ja kõik läksid sinna ühte nurka veel, sinna Kallaste poole ka veel. No okei, okay, see oligi siis ainuke tee võibolla, et siis see Kallaste võidab ära selle
peapalli ja pikendab nagu, aga no sa ei võida ka enam, ma räägin, kui sul ikkagi pulss on 180, no ma ei oska inimestele seletada, ma ei tea. No nagu me oleme rääkinud, laskesuusatajad lähevad just sinna tiiru, vist 130 hakkad lasva midagi niimoodi vist. See on rohel. No aga võt, aga mine nüüd lase selle 180, no see ei lase mitte midagi seal, no. Ja sama on jalkas, ega sa, ega isegi kui sul pulss on 180, sa pead palliga, isegi kui sul on tühi maa nagu, sa ei jookse sellega nii, nagu sa läheksid seda 120 pulsiga võibolla kohalt ära, no. See on teistmoodi, sa ei, no see on raske, no. Aga kas see on meie selline spetsiifiline traagika, et selliseid mehi pole olemas, kes peale 25 minutit jaksaks veel 70 spurdi korralikult teha või selliseid mehi polegi maailmas olemas? Ma ütlesin, et üks kõik, mis maailma vaatasime Manchester City, Manchester United, no samamoodi, istus see Manchester United sügavalt oma kastistas ja mitte midagi, läksid no, kaitsma. Aga käisid jooksmas, jooksid ikka seal kolme kaupa vahepeal. Ja... No jooksid ühe korra, jah, lõid ära, okei, sest see ongi see maailma tase, nad mängivad päevas päeva sellise tempoga mänge ka, nad on harjunud, aga me peame ka arvest võtma, see kahjuks hetkel me ei mängi ka selliseid mänge. Miks ma seda küsin, noh, me vaatasime seda mängu ja sõpradega nagu arutasime, et isegi kui see mäng oleks näiteks 70 minutit 0-0 olnud. No me oleks lihtsalt seisnud, tuimalt ja seisnud ja peksnud seda palli minema. Et aga kuskilt peab see värava ka ikkagi tulema. Noh, et aga, mis sa nüüd nagu see ongi, ma... mängi penaltite peal. Ja aga see, mis oli ka minu, nagu mis see tagant siis lühikesega alustamise mõte, ongi see, et sa saad võibolla siis ütleme, kui sa mängid positsioonist jalg palli, et sa saad need mängijad esiteks panna kõigepealt üles poole viia, on ju, sest värava ei käes on pall. Ja seda ma räägin, kui sa nüüd sealt tuleb kuidagi pressijat välja, siis ongi see, et sa oled juba lihtsalt nii palju kõrgemal, et sul on võimalik minna seal midagi tekitada. Sa ei saa sealt väiksega välja tulla, sest... No aga mis me siis üldse mängime? Sest... No, lähme siis kõik hakkame kõrdi kossu mängima või jääokit või ma ei tea. Nagu. Mis, kui me kõik arvame, me ei saa mitte millegi hakkama. Nagu, no. Võrkpalli ja hakkame võrkpalli. Eesti edukaim pallimänguala. Okei, okay, anname üksteise vastu pipeni patsu. Oota, kuule. Tegelikult ei, ma räägin nüüd nagu tõsiselt, et nagu Kalev võttis numbrid välja, ma võtan ka numbrid välja, et poolakate possessionist pool oli meie kolmandiku peal, mis tähendab ka seda, et füüsiliselt oli siin meie kasti ümber 8 poolakat enam vähem nagu visuaalselt. No. No, see on loogiline. Ja nüüd hakkad sealt nagu väiksega välja, pole ime, et nad ei julgenud seda teha. Seal oli ikkagi seda laktaadid jutud. Kuule nüüd, sa ei saa, vaata, jalkas on reeglid. Kui värava käes on pall, siis ei ole sulgu seisu. See tähendab seda, kui värava käes on pall, siis need poolakad ei seisa seal oma meie poole peal. Nad peavad ka minema poole väljaku peale. Ja kui sa viid oma mängija ka sinna ülesse, siis järelikult nad on juba pool välja, kui sa oled juba võitnud, 20 meetrit vähemalt. Ehk et sealt see väiksega alt välja tulek, et sul oli seal nii kitsas ja nii tihe, sa olid seal seisnud selle kassi sees, kui sa selle palli korra võitsid. Selle jaoks tehaksegi trenni, et sa harjutab, kuidas sealt välja tulla, joppen puhenna. See, mis sa mõtled, et nüüd Einal tuli idee, hakkame väiksega, keegi tea, mis toimuma hakkab nagu nüüd. See ongi see treeni, miks sa teed treeni? Päris huvitav oleks seda mängueelset nõupidamist ja ikkagi seda taktikalist plaani kuulata olnud. No, näiteks... See oli ondi, mis sa kuulad? Ma räägin. Karjääri lõpetanud Ragnar Klavan võiks ju praegu täna lahtse tekstiga rääkida, et kuidas talle väga kogenud mängumehele, kes on näinud väga erinevaid treenerid, tip treenerid. Et mis plaaniga siis häberli nagu konkreetselt meestele need viimased päevad, nagu mida meestele õpetati? Tegelikult oleks juba hästi põnev, on ju. Oleks. Slava, see koosseisu valike, et kui me rääksime, et ta eksperimenteeris kõige rohkem selles mängus, kui ta ütleb, et ta ei eksperimenteeri üldse, põhimõtteliselt, et kõik peavad nii-öelda aja välja teenima, okei, siin olid mingid vigastused ka, aga ta etsis ka pingile päris palju mehi, kes on ta, tema jaoks väga palju teinud. Ma ei saa üle ka ümber ikkagi sellest Henri Anieri teemast, et ta istus kõik 95 minutit pingi peal, ta ei tulnudki välja. Ja küsimus, no jällegi ei oska öelda, kuidas see mänguplaan oli, kas ta oli kahe osaline, et esimene poole kannatame, teisel poolel toome ründavad jõud sisse vajadusel, et loomulikult me ei saa nagu eirata fakti, et me saime ju punase kaardi. Eks, et... Aga selle, hästi palju poetakse selle taha. No, ma väidan, et poleks me seda punast saanud, me oleks selle viis ikka saanud sisse, sest pärast seda punast Poola lasi ikka nagu, no, tegelikult lasi ju hoopis teise intensiivsusega. Kui teisel poolel see puhats korra tuli poolel väljakule, see tõi sellist nagu elu sisse 37 minutit, mis ta mängis, no tegelikult oli seda pulli vaadata seda vendana. Üksinda põhimõtteliselt traali selle asja selle. Tead, ma pean nii palju Kalev sulle vastu hoidlema, et väga palju ei ole poetud selle punase kaardi taha. No on ju, igal pool käib see lause läbi. See mainitakse ära, et no punane kaart ei teinud meie elu kuidugi lihtsamaks, aga kõik said aru, et see mäng oli ju kuradi lootusetu enne. Ei, ma mõtlen sealt nii-öelda, sealt poolt see lause tuleb ja sealt poolt, aga seda lauset ei mõtle see ajakirjanik välja või see ajakirjanik välja, vaid see on nagu kellegi tsitaat, see kohe tuleb sisse see punase kaardi jutt ikkagi ju.
No punane kaart mõjutab sellises mängus, sellise vastasega Poolas ka veel võõrsil, see mõjutab, uskuge mind. Arvestades seda ka, milline mänguplaan meil on, et me hoiame madalal oma kaitseblokki ja kui me nüüd saame punase kaardi, see tähendab seda, et meil saab olema raske kompenseerida seda ühte meest, et iga üks peab veel mingi leidma enda sees veel kuskilt ma ei tea, 10%, et tagada, et kuskil oleks nagu tasakaal olemas. No, et kahtlemata punane mõjutab igate pidi, mõjutab ka otsuseid. Näiteks kuulsin ka seda, et miks Jürgens jäi peale ja Tamm tuli välja. Et no, jällegi väga erinevalt sa saad mõelda. No, suur mees jätad väljaku peale, võib-olla suudab seal palli hoida, mõne vea välja meelitada, ja õhupallid, duellid, et võib-olla see annab mingisuguse eelise. Siis teispidi sa mõtled, et aga võib-olla see väiksem välejalg, tehnilisem kuit, võib-olla teenib paar kollast kaarti ja võib-olla punase kaardi. Ja, ei tea aga, kunagi. Aga siin ma Slaava jälle ütleks, siis sa oled peatreenerine, sul on kodutöö tegemata. Sest et ma ei ole kindel, et Jürgens on kiirem kui Tamm. Ma ei ole üldse selles kindel. Ma selle jaoks sul ongi. Paneme Jonelis, vaatame kumb kiirem on. Ma küll ei panna praegu raha Jürgensi peale. Et see on enam, see vahe. Enam ei saa panna, aga Jürgens on lahkunud koondisest. Mõneks ajaks on. Et see, ma lihtsalt ei näita, et siin, ei, siin peab olema, siin nagu Slaava ütleski, jah, ma sain ka loogikast aru, okei, et Jürgens peale põhimõtteliselt ole vastu, noh, ongi, võib-olla jookseb ja tehnika on tal paigas selles mõttes. No ja lisaks sellele saavad, Tarmo, sa ei saa mängu pausi peale panna. Ei saa minna arutada staffiga, et kuule, et mis see parim variant võiks olla meil praegu selle vahetusega. Sa pead tegema väga kiire otsuse. See otsus langes selliselt. No selle väikse küsimus oleks on ikkagi ära küsida, ma arvan, enniga. Kas me teeme selle, seal oli valik, kaks valikut ainult, noh. Kas Jürgens või Tamm? Aga no vahet ei ole. Kumba pidi see läks, eks ole. Ega see muidugi muutub mängu absoluutselt. See ei muutub mängu absoluutselt ja teisel poolel, ma ütlen veel kord, et mina tundsin küll ennast väga, väga uhkena, et tüübid võitasid lõpuni vähemuses ja läksid poolele 0-1 kaotusseisus. Aga ma samas mõistsin seda, et teine pooleks saab olema väga raske, väga keeruline, sest et Poola kehastus Poa maoks ja hakkas vaikselt kägistama seda asja. Vaikselt kägistama. Ja... Ma arvan, poolakad said veel niimoodi seal riietusruumisel vahel, et see mäng oli ainult 1-0. No nad olid motiveeritud igate pidi enne mängu ka. Peatreener oli ikka nagu kurja näoga konkreetselt. Tal ei olnud seal väga ihihi jaha. Neil oli vaja tulemust ja väravaid ja sestab nad niimoodi ka gaasipedaali peal hoidsid. No. Aga noh, Häberlist me oleme ju kogu aeg rääkinud, et me ei ole näinud teda väga võimeka sellise mängu manageerijana, eks ju, et ta mängu keskel väga põnevate otsustega midagi. Oot, seda ma tahtsin öelda, et kui alaliidu juht toob välja ainsa tugevuse ja see on mees mehe manageerimine, mida see täpselt tähendab? Mina tahaks nagu küsida ta käest, et mis ta sellel mõtleb? Kas sa mõtled seda, et mees mehe manageerimine nagu lõppes sellega, et Jürgens tegi pärast mängu siis päris korraliku sellise avalduse, kus siin nagu lõi pilvasteks kogu selle nii-öelda peatreeneri mänguplaani ja asja ja tänaseks on ta koondisest minema löödud või ära läinud, me täpselt ei tea, kuidas see oli, eks? No see pole ju ka päris mees mehe manageerimine, et järekult siis noor poiss oli tal ikkagi nagu manageerimata või? No erinevalt saad, jah, võib-olla see noor mees ka veri vemeldab, on ja emotsionaalne tüüp ja temperament on kõrge, et no, minu isiklik arvamus on, et on vaja õpetada poiss, no võib-olla ei ole vaja nagu minema kohe saata. No. See on põnev teema, sest me ju ei taha peale mängu neid indekaid, et noh, andsime endast parima ja võitlesime ja noh, läks nagu läks või... Siit on hea edasi minna. No, poiss rääkis oma südamest just, kõik ära, eks? Just. Ja, me teame ju seda, et ta sai kohe sai nii-öelda siis masseerimist ja mitte vähe. Ja tänaseks teda koondist saame ei ole ka. See on eraldi küsimus iseenesest. No, läheme korraks, teeme täitsa see nagu eraldi kasti, Jürgensi kasti. Kas nii noor mees, kes mängis oma mitmendat koondise mängu, see oli kolmas, on ju. Kas ta võib hakata seal sõna võtma või pigem mitte? Ei. Ei, on ju. Kindel ei. Et see, ta astus üle piiri. Üle piiri, on ju. Ja. Tarmo, sina, oleme ausad, sa olid ka omal ajal ju ja siin karistati ka päris palju, eks? Noh, tooksid sa võrdlused, näed, Jürgens on umbes nagu sina. Või oli ta ikka natuke liiga vara veel midagi ütlema? Ei, ta ei ole nagu minna. Ei, ta on põhjenda. See ongi ka ainuke põhjus. Ja, aga noh, sa olid ikka ka no, reliefsema ütlemisega kui keskmine mänge, eks ju? Jah, aga ma pole kunagi väitnud, et ma tegin õigesti selles mõttes, et ma arvan, et tuleb osata hoida oma keelt amast, aga ta, ma arvan, see, mis ta ütles, see ei ole vale.
selles mõttes, et noh, ma saan tast aru ja nagu Slav ütles ka, veri vemmeldab kõik, aga natukene võibolla oleks kas Toomas Vara koolitust vaja, et sa oskad nagu läbi rooside pikalt saata või öelda, et see ei toimi nagu. No, et see hetk oleks on võibolla. No, nagu. Tuleb ikkagi ajastada ka õiget ja. Hetke ja aega ja see ei olnud. Ja ideaalis võiks ikkagi olla paar hätrikki sul juba all kuskil. Või, seda ma mõtlegi. Paar hätrikki võiks olla, mitte natuke lihtsalt selline nagu käed varrukas ringi jooksmine natukene. Ja nulli ridadega tulla nagu... Noh, natuke keeruline, et praegu ma ei tea, kuidas rahvas on rahul, et keegi ütles välja ausalt nii nagu on ju samas vaieldakse vastu, et on ju teene midagi, natukenegi. No, kui see minema saatmise põhjus oli see, mis me siin praegu arutame, siis noh, ma ütlen, et mina isiklikult niimoodi ei käituks, et laseks selle Soome mängu ära mängida ja praegu jälle vaata, noh, fookus on sellele, et mis toimub seal sisekliima, kas on kõik halvasti, mehed jooksavad minema. Aga see on tähtis teema, sest tema on ka osa sellest jutust ju, me räägime ju selle koondise juures praegu ikkagi noorenduskuurist. Ja nüüd on nii, et noh, me eeldame, et uus peatreener istub seal pingi peal ju praegu juba ja nüüd sa ikkagi tekitsid endale olukorra, kus sind võibolla nüüd paar aastat, eks ju, ei kutsuta, niigi ta oli keeruline, eks ju, kogu see situatsioon. Et ta käima hakkas üldse. Ja oleks see siis nüüd nagu kõva mängumees. Me need lood, mis me Euroopast kuuleme, noh, ei ole ka nüüd mingid väga nagu sellised julgustavad. Eks? No õnneks ta veel on noor selles mõttes, et ma arvan, et kui ta ikkagi saab jalad alla seal Tunskajast reedas, küll teda kutsutakse. Lihtsalt nüüd on vaja, et ma ei tea, kes ta seal on, kõige suuremad iidolid seal lisa ja võibolla uus, kui võite sama häberli, et nagu räägiks need asjad selgeks, et siukest nagu... Viha purset siis enam välja ei tule, et ma ei tea, et leppiga kokku, et siis peal igat mängu saame kabinetis kokku, räägi ära mulle kõigepealt rahusta maha ennast ja siis võibolla ajakirjanikaga. No nüüd on jah, ütleme, küsimus on selles, kui kaua see õppetund kestab, et see võib kesta siin, ütleme, pool aastat või kuni järgmise mängu nii. Ei, no kui ta jätkab nii, nagu see Tunskas või mis igane see on, noh, ta seal väljakulegi seal mingil hetkel praegu, eks? Kui ta seal väljakule... No nüüd, no ärme nii karmin, ta ainult viimane mängis, okay. Muidu üle mängud on kõik mängin. Kui ta seal ikkagi nagu lööb nagu põlema asjad, siis on põhjendatud küsimus, kus ta on, miks teda ei ole. Mäletad, kunagi oli Pareikoga sama teema, hästi palju räägiti, kus Pareiko on, miks teda ei ole, nii edasi, nii edasi. Ei, no kui ta ikkagi, noh, värav või teeb mängu isik, kui ta on väljakul, no siis ta ikkagi peab koondis olema selles mõttes. Ja nüüd ongi, nüüd sa pead ära manageerima, kui tõesti seal on mingid väga suured jamad, on ju, mida me ei tea. Ja siis on muidugi teine asja, siis koondisetreener ka ikkagi õigus ja meeskonna, noh, sa pead ikkagi hoolitsema eelkõige sellest, et see meeskonna sisekliima oleks ja me ei tea ju, kuidas see sinna mõjub kõik. Et kui seal on ikkagi tekivad ka juba lahkelid suured, no siis mis mõttes, no vahet ei ole mängi kasvu Atse Milanis, aga sa ei saa kahjuks mängida, no, sest et ülejäänud vennad näiteks, noh, ei suuda taluda siin, mida iganes. No. Kõikidele noortele igal juhul, kes mõtlevad, siis minust Anieri käitumine, tema jäi, ta pole ära läinud selle koondise juures praegu pärast kõike seda, mis nüüd toimunud on, kui lihtsalt öelda talle üks lause, sorry, et ei saanud see kord, järgmine kord saada, on ju, enam vähem niimoodi, et noh, et ta ei läinud ära. Tegelikult, noh, kui ta oleks ära läinud praegu koondise juures, samamoodi... Nüüd sa räägid, miks see ära minemine oleks selline, et peale igat... Ei, no, sa pead ju aru saama, mis moodi seda venda tegelikult ju alla lasti ju. No kurat küll, no tegelikult ka, no, ta on üldse olnud praegu meie jaoks mingis mõttes nagu, no, mingisugune nagu, mingi asi seal koondises. Me rääksime teda siis juba sügisel, et noh, et seda lähed teda vaatame ja edasi. Nüüd on, et sa no, karistad teda, millega sa karistad teda? Ei jaluta ju mehed minema koondise juurest niimoodi, et see pole sul... Ei, no, miks, sa võid ju samamoodi öelda, et mul selg valutab, noh. Roy Keane ja kuradi... Erik Cantona. Jah. Aga miks sa ei või öelda, et selg valutab? Ma lähen tagasi kuradi. Ei, no Anier on professionaal. No just, seda ma tahtsin öelda. Seda ma tahtsin öelda, et Anieri puhul on värava garantii mingi suhtes. Ei ole, ei, garantiid ei ole kindlasti. Miks? Ei, no mingi mõttes on ju selles mõttes. Kui me võtame praegu see koosseisu lahti, siis ta on ju üks vähesed, kes on üldse löönud mingid väravaid. Noh. Koondise eest ei ole üldse. No. Ülejäänud vennad ju ikkagi, kes seal koondise on, seal ikkagi maadlevad, et Premier Liigas seal 10 lähedale saada. No. Ja mõned pole üldse väravaid löönud. Mõned peale väljakulgi käinud Premium League. No, et see mõttes nagu, et mingi mõttes ta on ikkagi sulle mingi väike garantii on selle väljakul. No. Mingi, noh, ta on ikka relv, noh, et selles suhtes, et ma olen ka natuke no, hämingus. Me jõuame kindlasti ka teisipäevasest Soome mängust rääkida, et siis me saame Anieri võimalusi siin veel kaaluda, aga mainime siis ikkagi ära, et kuna ma märkasin, et jalgpallistatistik kesa oli välja toonud minulest ikkagi päris jõulised numbrid karjääri lõpetanud Ragnar Klavani kohta. Et ma loen need ette ka, et siin laiem publik saaks ka teada, et,
et väidetavalt on siis Ragnar Klavani karjäär Eesti koondises ajaloo kõige pikem. See on kestnud 20, see kestis 20 aastat, 8 kuud ja 18 päeva. Algas siis 3. juulil 2003, et fun fact oli siis see siia juurde, et ka esimeses mängus Leedu vastu saime 1-5. Ehk et võibolla siis antakse Ragnarile lahkumismäng mingi korraliku vastas vastu, kus me saame äkki ka nagu parema tulemuse. Ja see, et see oli Tallinna Kalevi mängija peale 83 aastas pausi, see oli siis see teine fakt statistiline. Nii et Ragnar Klav on vähemalt nüüd mõneks saaks on koondisega lõpparve teinud. Ja vist võime öelda ikkagi, et oli selles viimases, ma ei tea, seda esimest Leedu mängu ma ei mäleta, kas ta seal oli nii-öelda parim, aga nüüd selles 20 aastat hiljem mängus oli vist meie meeskonna ikkagi üks parimaid mängijaid. No igal juhul. Selles mõttes muidugi, et seal kui sa vaatsid, sa nägid, et tal vähemalt oli nagu ikkagi jume oli, eks ju, ta ei olnud näost valge, nagu seal võibolla pooled mehed. No nagu kinkar vastab öelda, nägi jalgpalluri moodi välja. Oli ju, Ei, no ta oli õige lähe, õiges kohas, kogemus, selles mõttes, et klaaris ära kõik, mis tema juurde vähemalt tuli, selles mõttes. Mina nägin tema trenni, Kalevi trenni jaanuari alguses, vaatsin, kuidas Kalevi treenis ja mul ei olnud mingit kahtlust, et Klavan on top mängija ka tänasel päeval ja mul ei olnud ka kahtlust, et ta ei saa hakkama Poolaga, et ta oli minu hinnangul parim mängija väljaku peal meie võistkonnas 100% ja me vaatasime kodus perega ja ma ütlesin oma poisile, et näe, pois Tristan, vaata praegu, ära vaata mitte midagi muud, ära vaata palli, ära vaata vastas, mitte midagi, lihtsalt vaata ainult Ragnar Klavanit, 3 minutit, võtsin käe kella, ütlesin, lepime kokku, 3 minutit sa vaatad teda ja siis ma tahan nagu küsida, mis sa nägid. Ja mis ta siis nägi? Ta nägi see, kuidas keskendumisvõime on ülikõrge. See, kuidas ta oma keha keerab. See, kuidas ta valmis olek on, kuidas ta skännib vasakule paremale, ta otsib oma vastase kiiresti üles, ta reageerib kiiresti ja selles mõttes, et see on üks kuratlikult vägev õppematerjal, et ma soovitan kõikidele, kes tahavad jõuda jalgpallis kõrgele, kaasa arvatud meie koondise mängijatele praegu, vaadake seda mängu sellise pilguga, et vaadake ainult Klavanit ja kõik. Ja siis teil on pilt selge, mida on vaja X-faktoriks, et jõuda tiptasemele. Ja kunagi siin 10 aastat tagasi Premier Leagueis oli vaata teleülekannetes oli see player cam'i võimalus, sa said vaadata ühte mängit, reaalselt saidki nagu ülekand ajal endale, kas või pildis võtta ühe venna. No põhimõtteliselt see täna väga popiks ei läinud, ma ei tea, kuidas, mis sest tänaseks saanud. Need, kelle on need programmid, nagu sul vist oli Instat veel või Vice Scoutid ja sa saab ka põhimõtteliselt panna mängija peale ja siis ta näitab ainult tema liikumist ja kuidas tema siis mängib ja mis ta teeb nagu selles mõttes mängu ajal. Aga noh, seda tava inimeste muidugi neid programmi ei ole, et siis panevad samamoodi nagu Slava, võtad järel vaatamisest ja. Nii, aga Slava, mis selle teisipäevase mängu siis täpsem eesmärk nüüd on Eesti koondise jaoks või meie treenerite ja meie mängijate jaoks? No, tänases seisus on raske seda kõike hinnata, aga kui rääkida tema treeneri vaatevinklis, siis sõpruskohtumine on ikkagi pigem minu hinnangul proovimise ja katsetamise koht, kus sa saad katsetada erinevad asju, taktikalisi, strateegilisi, uusi mängeid proovida. Et ma eeldan, et võibolla see eesmärk saab olema homme. Võibolla me näeme natukene ründavamat jalgpalli. Ma mõtlen vähemalt meie strateegia reedaks seda, et me tahame rohkem kui jõuda vastase poole peale. Et minu ootus on selline. No. Kas me soomlaste puhul ei pea vaatama, mis klubides on mängivad või? Mis see meile annab? see on meil selline nagu lendu läinud juba, see sama, millest ma alustasin, et ma kuulan Tarmo Lehiste Intekat ja ta kasutab juba ka seda samat juttu, et kui me vaatame, mis klubis need meie vastased nagu mängivad, et umbes, et mis sealt siis ikka oodata. Ehk et homme tuleb soomlastel väljakule koosseis ja ka pingi peal ei istu mitte ühtegi mees, kes mängiks Soome veikausliigas, nii et kõik mängivad Soomest väljas. Ja mängivad. No, enam vähem mängivad. Just. Ma ei tea, kes seal koosseisus on, sest soomlased, nii palju kui ma neid Soome Walesi mängu järgseid artikleid lugesin, et kaks asja jäid silma. Üks oli see, mis ma rääksin, et küsitakse samamoodi, et kas Kanerva aeg on läbi, et kas Soomest tuleks ka switch teha enne rahvuste liigat. Ja teine on siis see, et kindlasti antakse nüüd teisipäeval antakse võimalus nendele vendadele, kes saavad vähem mängida.
ehk et mis iganes see tähendab, et noh, seal on kindlasti... Ei no meil on ju põhimõtteliselt ju enam-vähem sama seis, meil on kaks meest on juba ära läinud, kes... Meil on hästi sarnane seis nii treenerit ja kui selle ja, süsteemi. Selles mõttes on kõik on ju ühte mood. Lihtsalt Kanerval on nagu midagi ette ka näidata erinevalt meie Toomasest. Meie viimane võit siis ongi Soome vastu, jah? No, see, siis aasta. Aga see Soome... Sa, ja, mõne... ei, me, jah, see teistsugune Soome oli rahu. ei, ehk et jah, et ma ei tea, noh, me ilmselt tahame näha, nagu sa ütlesid, me tahame ründavamat jalgpalli näha, kellega me suudame seda ründavamat jalgpalli mängida, on meil need mehed olemas täna või? No... Üks läks ära. Aga üks saaks ära saadet. Aga sellest on tore. Anierist me rääkime. Anier värsket jalgadega Anier on olemas. Noh, meil on Lepik ja Tamm mõlemad tahaks eks ju ka koondise eest väravaid lüüa. Aga ilmselt see väravate löömine algab seal kuskilt madalamalt, eks ju, et no tegelikult kui nüüd võtta näiteks viimane sõpruskohtumine, eelviimane vabandust, Taiga kodus. No ega see mänguplaan vist väga ei muutunud. See ehmataski, ei muutunud mitte midagi. Ja see näitab tegelikult, see ongi tervik pilt, no tegelikult, et asjad ei ole hästi. Et ajakirjandus on siin pannud pealkirjadeks, et on meil kriis olemas. Mina teeks teisiti, mina arvan, et juba sügisel laev lihtsalt jäi seisma madalikule. Ja nüüd mina ootasin huviga, et mis moodi see edasi, nagu, mis moodi see kõikuma saadakse, mis suunas see nüüd lükkama saadakse, kas see on siis taktika, uus taktika formatsiooni valik, kas see on mingi strateegias mingisugune muudatus, kas me oleme rohkem nagu pressivas rollis või seal on võimalik nagu teha asju, siis kahjuks peab tõdema seda, et endiselt on kõik sama. See Rootsi mäng, mis me mängisime Türgis, oli see kus viimas sadas. Jürgen Henn oli seal juba juures ja Jürgen käis siin podcastis ja siis sai taga räägitud teemal, et äkki teete ühe poole ja näitad, noh, muudate formatsiooni. Ühe poole ja nii, teise poole ja nii. Noh, saaks ju ühe poole ja midagi nagu aru. Seda ettepanekut tegelikult oli peandrenerile öeldud, proovime. Sealt oli pandud kohe kiirelt, ei proovi. No aga see vaata, selline vastus ütleb mulle päris palju, no, et mingil põhjusel me otsutasime tuua välismaalase, kes ei ole halb treener, ma ei ütle, et ta on halb treener, mitte mingil juhul, aga ta on kogenematu, et me seda CV-d me juba vaatasime üle, eks ole, aga ta on kogenematu, veel kord kogenematu, miks me toome suure palga eest välismaalase? Ja pikendame veel lepingud ka. Toome välismaalase, kes me maksame koolirahad alle ära. Aasta pärast ta läheb siit minema ja ta ei meenutagi meid enam mitte kunagi. Tema juurde ei jää ka mingit sellist legendi, et ta oleks meile midagi toonud, eks ju. Et noh, isegi Igo Jensen tõi meile rombi, eks ju. Millega meenutab. Mille pealt täna Raio Piiro võidab suusatamise meistritiitleid. Ei, mida iganes. Aitas Kaimar Fagl, Taani Viin ja nii edasi. Et me ei näe täna, et mis tema nagu see nagu panus siis Eesti jalgpalli on. Et me nagu seda ka ei leia siit üles. No, ma pigem ütleks nagu pärand. See asja nimi on pärand minu hinnangul. Et noh, lähme täitsa kohe kaugele tagasi. No, Teitur oli esimene. Just. Mis ta õpetas meile? Tsooni kaitse, ma mäletan, oli see esimene sõike sõnavara, mida me kunagi ei teadnud. Ne? Siis tuli meil Holland Pipers, eks ole. Ta õpetas meid kõik mängu faasid, rünnak, kaitse, üleminek, standardid, organisatoorne pool. Siis tuli lühidelt, noh, siin juba sa mainisid, Vigo, mis ta oli? Vigo Jensen. Vigo, jah, et ta oli lühikest aega. Jelle oli vahepeal kord. Jelle oli ka. No, jelle sama Holland ja asja. Siis oli Tarmo, ja, no. Ja Tarmo, siis tuli meil rootslane. Ja ta oli ka ikka pigem ikka lühikest aega. Et see ta oli ikka. Ta oli ikka aastaid. Aastat kohe või? Joo, muidugi oli. Okei, okay. No see selleks. Pärand, mis pärand sealt edasi hakkas tulema? No? Et mida me saame sealt, nagu, millega me sealt saame edasi ehitada? Ja täna on siis selline, et ma näen, et mitte midagi ei saa ehitada, et me peame kõike uuesti tegema. No? Ja nüüd on, ja jällegi mõtlen, et miks siis nagu, miks me ei või anda selle kooliraha oma treenerile? Lasta saab need vitsad kätte siin. Rahvas andestab 100%. No, me mõistame teda. No, ta on meie mees.
aga noh, jälle me oleme seda mitu korda varem ka rääkinud, et kui me toome rahvas ei mõista välismalt mingisuguse spetsialist. Poolakad muidu lõiksid läppu sellega. Poolakate pidi olema siis mingi mure, et tõid selle Santose vaata. Jaa, aga nii palju kui ma tean, Poolas on seal sees mingid väga suured probleemid. Jaa, aga põhimõtteliselt mafia, mis iganes. Kõik see selleks. Aga see sama idee, mis Santos toodi, et Santos teeb kogu Poola jalgpalli nii-öelda üleseitsud, hakkab seda nii-öelda toimet. No. Ja kui sa vaatad Santose Portugalis, see on ainult kasi, mida seal on, oli ründavalpall. Aga neil on mingi mõte, aga mingi mõte sellest suunas töötab, et toome mingi välisma eksperdi, kes teeb meie jalgpalli, vaatab nagu tervikuna üldse ümber. Juba noorte tööst saadik alati, vaatab 80 aastase tood vaatama. Just, okei, aga ma mõtlen seda sama. Meil, kas, no vaata, Pipers tõid nagu tegelikult, noh, sa ütlesid, teitur tõi üldse esimese nagu lääne suhtumise üldse, me saame üldse aru, mis asi nagu välisma jalgpall on. Pipers on ka jäänud kuidagi kogu aeg, siis natuke nagu suuremaks kui koondise treener, vaid ta nagu ongi nagu Eesti jalgpalliga kuidagi rohkem seotud. Ülejäänud need koondise treenerid, keda sa nimetasid praegu välismaalastest, on puhtalt ainult palgapäeval kassaluugi juurde, võtan koondise peatreeneri palga välja. Aga noh, et tuleks keegi samuti, noh, keegi selline mees, kes võtab selle asja nagu endale nagu Jukka Toijale nagu, no, kuule, no midagi sellist. No. Kuule, aga kas Häberliga koos ei tulnud ju see jutt, et ta peab mingisugust Sveitsi, Saksa, ei, minu arust, mingi jalgpalli, mingit ei, filosoofiat? Ei, minu arust seda. No, ta esindabki seda siis filosoofiat ja koolkonda, mis seal. Ei, ta, aga seda ei tulnud seda, et ta hakkab kogu Eesti jalgpalli ümber tegema. Vaata, see tuli selle pealt, et Aivarile keegi ütles pärast 08, et me mängime enam vähem nagu Saksa jalgpalli koonis. Mäed, et oli see. Keegi oli kiitvalt öelnud. Jah, keegi Saksa koondis. Ära vaata skoori, aga te mängid. Saksa koondis kiitis meid. Juba hästi vanet, et toete top 10 punt Euroopas. Mäletate siuke lause. Ja, jah, just. No, siis sealt pealt, otsikid sealt suunast võeti nagu siis treener. No. Ja, aga ja, ma olen ka seda meelt, et Eesti, ma arvan, meil on hetkel vaja Eesti treenerit siia ette otsa, et mitte ainult sellepärast, et me anname mingi omade landeks. No, tegelikult Slava, me teame, sport on karm. Saad sa omadega tala, ja, sama mooda Eesti pritsitakse sind. Saad sa võõraga ta, siis sa pritsitakse natuke võibolla rohkem, aga ma annaks ikkagi eestlasele selles mõttes ja teine miks. Sest, no oleme ausad, no sa ei too siia head välismaalast. Või siis sa pead maksma veel rohkem ja tegelikult sa ei tea, kas sa tuleb tulemus või ei tule. Aga sa pead nagu ropult maksma siis. Nõu, seda ei saa ennustada. Ja see ongi, kas see tuleb... No, veel kord vaata, et ei jääks nagu halb maik selles mõttes, et mina ei räägi, et Häberli on halb treener. Ta võib võibolla minna kuskile järgmine aasta kuskile teise tiimi ette otsa ja teeb ebareaalselt tulemust. Ei või. Et see võib juhtuda täiesti vabalt, aga tänasel päeval, kui me vaatame kriteeriume, et noh, meie ootused on ju kõrged, et kui tuleb välismaalane, järelikult ta on väga kõrge spetsialist. See tähendab seda, et automaatselt tekivad ootused rahval, fänil ja teistel Eesti treeneritel, et mida see mees siis suudab teha meie materjaliga. Ja me, muidugi me siis isemas loodame, et ta õnnestub, eks ole, aga tänasel päeval muster on endiselt sama, mis ta oli eelmine aasta sügisel ja see jätkub. Ja minu jaoks on kohe kriteeriumid. Tulemus. Kas need on head? Ei. Kas meil on mängustiil? Ei. Kas meil on probleemid riietsruumid? Jaa. Nüüd? Okei. Need on kogu aeg olnud, ma arvan. Nii, kas on mingisugused juhtimisprobleemid olnud valikute osas, mängijate kutsumise osas. No elevust on igatahes tekkinud. No ega tema ja, ka ei vali ju, aga sa tuleb meil ju, kes... Nii, ja kõige tähtsam on rahvas. Et mulle tundub, et Jalkaliit on ära unustunud, kelle mäng see tegelikult on ja kellele see mõeldud on. See on rahva mäng, sõbrad. Veegu, aga ma arvan, aga isegi nüüd... Kogu selle asja ikkagi, nad saavad väga hästi aru. Ja lihtsalt on huvitav, miks kuradi pärast nad ei tee seda otsust. Ma räägin, aga isegi nagu on, et tulemus on muidugi päeva kokkuvõttes kõige tähtsam on ju, aga ma arvan, et me kõik annaks andeks, kui meil oleks nagu stiil ja mängupilt. Ma arvan, et me nagu keegi ei köhiks siin. Mängime okei, kaotame poolele, võibolla isegi seal 3-0 ütleme, aga nagu me mängime ja seal võibolla peale löögid on 11, ma ei tea, 6 näiteks, 11-5 näiteks. No. Aga me mängime, meil on mingid võimalik pool kõige. Just, arvan, ma olen jumala nõus sellega. Kõige. Sest et me mäletad, kui me rääkisime sama Austria mäng, me kaotsime selle mängu 2-1 lõpuga nagu, aga me olime nagu uhked, me olime rahul sellega, mis me nägime, no. Et me ei olnud nagu, et me peamegi nüüd Austriast üle sõitma nagu.
et see , ma arvan , nagu esmatähtis . lihtsalt Häberli pidi olema inimesena väga sümpaatne inimene , eks ju , ehk et võib-olla nagu ongi nii , et kui ta ennast korra seal Jalkaliidus maha müüs , vaata sa oled , seletasin teile , kuidas see otsus sündis , eks ju , kes selle otsuse nagu tegi , on väga raske tunnistada , et tegin vea , eks ju , noh , on , eks ju , niimoodi . et ja sa küsid , et miks seda venitatakse , venitatakse sellepärast , et nüüd mis kuradi põhjusel tehti eelmine aasta see lepingu pikendus , see on , eks ju , omaette teema , aga noh , nüüd ongi nagu puhas finantsotsus , tegelikult võiks seal nagu sõpradena lahku minna mingisuguse finantskokkuleppega , mis võib-olla 50% või mida iganes . ehk et see on üks asi , kui sa nüüd mõtled , kui sa oleksid selles ametis nagu Toomas Häberlil praegu ja sa peaksid nagu , ma ei räägi linna tänaval kõndimisest , aga sa peaksid sinna Jalkaliidu kontorisse minema nagu mis iganes asju ajama . no see vist . Sa lähed kassaluugi juurde . Teie talongid . Sa lähed kassaluugi juurde , koputad , kuule , tee luuk lahti , et mul on palga peal täna . ikka see palk peab ikka päris hea olema , et sa tahad seal ringi käia üldse nagu niimoodi , et sul ei ole mingit , ma ei tea , karumaski peas , eks . ei no ei tegelikult noh . ei no muidugi on raske , ega nad ju kõik nad seal majas , kõik nad saavad ju aru . ega mängijate , ma saan aru , me oleme ise mängijad , tulid tagasi kuskilt saunaga , no ongi , ega sa ei lähegi sinna linna , ma olen Viru keskusse hiljem , ma olen vaatanud Texas , ma ei lähegi , no sest istubki oma kuradi uimuspükstega ja lähed järgmine päev sõidad ära , noh . et ega see ongi niimoodi , ongi piinlik , oleme ausad , see on piinlik , noh . aga tal ei ole . häbi . ma arvan , et on , ma ei usu , nagu me rääkisime , et ma olen temaga paar korda ikka suhelnud , et noh , niimoodi üks-ühele man management ära tinistab su . et selles mõttes nagu adekvaatne , intelligentne nagu inimene , ma ei saa nagu midagi halba absoluutselt öelda selles mõttes , aga kahjuks hetkeseis lihtsalt on selline , et ma kardan , et nagu jääda nüüd jälle ootama ja lootma mingi selle ime peale nagu noh , ma arvan , et see on aja raiskamine kahjuks . ja see , mis Slava ütles , et ei tohi ära unustada , et kelle jaoks seda mängu ikkagi nagu mängitakse , et nagu fännid on olulised , et ma arvan , et selle saab ka numbritesse panna praegu . meil oli lähiajaloo kõige tähtsam mäng Poolas , mitte kaugel , meil on Poolas Varssavisse otselennud . ja meil läks sinna , kui palju seal ? 300 vist . 300 ja samal õhtul oli siis suvalisel klubi korvpalli Euroliiga mängul , see oli klubide kahe , ei olnud Eesti klubid , seal olid mõlemal pool olid eestlased või noh , ütleme ühel pool polnud eestlased , ühel pool olid eestlased . seal oli siis 3000 , öeldakse , et 3000 oli Kaunases vaatamas korvpalli , isegi kui nad tuhandega eksivad selle numbri juures , on see 2000 ka täiesti ajuvaba number . et see ei tähenda seda , et Eesti spordipublik kuskil on kadunud , Eesti spordipublik on olemas . Aga minu jaoks see on selle loo nagu selline nagu traagiline nagu väljendus , et mis siis fänn täna Eesti jalgpallikoondisest nagu arvab , eks ju , et või mitte mida ta arvab , vaid et kas üldse inimestel mingi ootus on , sest me kõik oleme seal tripka all istunud ja nagu pead käte vahel hoidnud . aga nüüd isegi otsustas enamus inimesi sinna tripka all üldse mitte minna , eks ju . noh , vot ootused on nagu õige sõna tegelikult , et võib-olla ei ole nagu meile selgeks tehtud , et mis on meie ambitsioon , mis on meie eesmärk . et kui on noh , sa lähed libedale teele , sest vaata Häberli on meil ju mitmeid kordi üritanud öelda , et noh , et vaadake , kust me tuleme ja kes me sellised oleme , et noh , ta tegelikult seda ootuste manageerimisega ongi ju tegelikult , et mida te tahate must , eks . ja see noh, polegi vaja midagi , no ütleme põhimõtteliselt Somme oli Walesis koha peal oli 1500 ja seda Soome homset mängu müüdi ette 13000 piletit , väidetavalt on müüdud ette ära  aga noh , see oli kõik ilmselt ootusega , mitte et Eestiga sõprusmängu . ma arvan , seal Soome tarbijakaitse saab päris kõvasti praegu mingi . seal on ikkagi kohtuasjad üle , andke selle lippuraha tagasi , ma tahan Essosse minna . et ühesõnaga saab näha , palju siis Soome staadionil on , aga jah , suurte ootustega siis 13000 oli olümpiastaadionil välja müüdud . no vot  nii et ega me palju Soome mängu kohta siis ei oskagi öelda , et me loodame näha nagu vähe nooremaid poisse ja paari poissi eesotsas Anieriga , kes ei saanudki Poola mängus peale , aga me sealt vist palju midagi oodata ei , tegelikult ju ei tea , ma arvan , see Poola ükskõik , kes nad Soome ükskõik , keda nad peale panevad , seal nagu väga lihtne see mäng nii ehk naa ei tule , eks . no me oleme rääkinud ka , ega meiesugusel koondisel ei olegi lihtsaid mänge  ei olnud ka meie ajal neid lihtsaid mänge mitte kellegiga , samamoodi mängisid Andorraga , noh , maadlesid selles mõttes , ega see ei olnud nii , et noh , sa lähed , sõidad kellestki üle ja nad peavadki sellest aru saama , et ei ole lihtsaid mänge . Soome viimased kodumängud on Sloveenia 2-0 , San Marino 6-0 , Taanile kaotati 0-1
Kasahstanile kaotati 1-2 ja Põhja-Iirimaad võideti 4-0. Need on kodumängud. Iselest ju lüüakse küll. Need on kõik, kus siin ei ole ühtegi seda sõprusmängu, kõik on need grupimängud. Mm-hmm. Ei, no, Soomel on ju tegelikult olnud, kun siin siia maani, no nüüd räägitakse seal ka mingis kriisist, on ju tegelikult on ju väga edukas periood ju selle treeneri käel. Et... No eks seal oligi praegu see ootuste horisont moodsa sõnaga oligi praegu nii kõrgeks saetud, eks ju, et see, et nad nüüd isegi läbi playoffi ja et nad veel nii haledalt tappasid, sest noh, ega Wales ei olnud nüüd ka mingi maailma kõige säravam sats, eks ju. Jaa, aga seal ju neljas löödi vist täitsa mängu lõpus, ma arvan, et 3-1 pealt, kui ma vaatasin statistika... Tuli... Ei, seal soomlasel teelt läks see valesi sellepärast, nad kohe alguses lasid ühe endal lüüa. Kohe. Ja teise poole algus tuli ka, tuli ja. Kolmas tuli ka kohe. Laks siis oli, noh, tegelikult oli nagu ikkagi. Ei, no nad said pooleks 1-2 tagasi, et noh, et läheb veel asjaks, siis löödi kohe löödi vastu veel. Et tegelikult nad ütlesid, et Wales oli parem, ma lugesin need intervjuud ka, et Wales oli igal juhul parem, et nad, noh, aga... Väga pettund integraali, kui mängijate vaatad sitaate, seal oli ikka paar, noh, Pukki ütles, et ta vist ei tea, et võibolla ta paneb selle nagu karjääri nagu, eks ju, tõmbab kokku, siis sai ise ka aru, et ei ole mõtet nagu enneaegsid signaale andud, et võibolla ikkagi nagu, kui ikka kutsutakse, et vaatame ikka veel seda asja. Ja see... Hradecki oli sama sarnase mingi sellise statementiga, et nad olid ikka väga pettunud. Loomulikult nad lootsid Walesi vastu natuke rohkem. Walesi Poola mäng, mis otsustab siis selle playoffi võitja ja EM-ile pääse on meie ka ennustuse. Jaa, see meie ennustuse. Vaatame korra meie ennustuse seisu ka ära. Nüüd see viimane nädal järjekordselt ma sain pihta. Ja ma olen vist nüüd saanud 3 korda järjest pihta ja ma sain siin kätte tegelikult. Ja pihta ma sain siis millega, et see sama Wales ja Soome, ma panin, et mõlemad meeskonnad skoorivad ja väga mööda ei pannudki. Mõlemad meeskonnad skoorisid ja sina panid selles, et on paaritu arv ära vaid kodumeeskonnal. Jah, ja mul ikkagi seal... Löödi neljas. Sohiga. No seal sohiga. Varriga ju jäid üks võtmata. Sohk. Kui suures seal oli varr. Ei, oli, ma tean, oli. Aga ei, ja see oli muidugi liialdus, et sa mu kätte said, sest ma endiselt juhin 25 sendi. 25 sendi. Ja ma võin sulle öelda, spordiennustus on nagu jalgratta sõit siin teine koht, nagu see ei ole mitte mingi koht. Okei, okay, aga ma sain sulle lähemale. Ühesõnaga, ennem tänast, kui me panime uued panused, oli siis Toomasel 521.25 ja minul 521.0. Ja mõlemad me panime, nagu siis praegu hetkel tabelist on näha, panime 5 euri uuesti mängu. Ja nüüd läks siis selle Poola ja Walesi peale. Mina panin sealt siis sellise tulemuse või sellise panuse tegin mina, kui me saame selle siia ette ka korra, et 2,5 väravat, üle 2,5 väravaga kokku lüüakse, Lewandowski skoorib ükskõik mis ajal ja Poola läheb edasi. Ja ma läksin natuke riski peale sellega ja just, et, noh, et see koefitsient tundus nii magus, 7,2. 7,2. Ja ei, see on korralik koefitsient, sest minu 6,88 koefitsiendi jaoks on vaja, et mõlemad meeskonnad skoorivad ja Poola võidab. See, et Poola võidab, see ilmselt ei ole, kuigi see, Poola... Teid, ole mausat, ma arvan, et aga sul on parem, sul on lihtsam, sul on lihtsam pihta saada, kui mul ma vaatan, kurat. On kindla peal minek. Et üllatav on see, et Wales on... kontorites on soosik. Ja ma arvan, et veel siis ongi... Kõik omavahelised on pannud Poola. Seal hulgas ka mitte üldse ammu, kui nad 22 olid rahvuste liigas koos, pani ka Cardiff. Ja sa pead mulle seda rääkima. Ma paningi Poola. Ei, no, ma lihtsalt, ma, aga ma loodan, et Poola või... Kõrge matt ka, mul ei ole lihtsalt nagu lakke vaadata. Ah, ma panin... jälle panin lakke. Ei, mind huvitas. Ma proovisin tegelikult vaadata, et leida, kas mingid mustrid leiab sellesse, et eelmise playoffi nagu mängud, et kuidas need otsustavad mängud, et kas seal lüüakse näiteks palju väravaid, nagu siin poolfinaalides nii öelda, kus olid ikkagi... Ja lüüakse palju väravaid. Ei lööda. Ehk et Ungari-Island oli eelmine kord 2-1. Noh, üle kahe poole ju. Põhja-Iiri Slovakia oli peale lisaaega Slovakiale 2-1. Serbia Šoti jäidki 1-1, läksid penaltitega. Gruusia Põhja-Makedoonia oli 1-0 Põhja-Makedoonile. Nii et selles kõige viimases otsustavas mängus väga palju väravaid ei lööda. Nii et noh, sealt on... Praegu sellega sa nüüd, et Gruusia ja Makedoonia ei löödi üle ühe värava, selles ma, seal ei või playoff mäng olema, seal võib olla täitsa suvaline mäng ka, seal ei löödagi rohkem. Oota, kas me nagu Gruusiast arvame juba nagu niimoodi? Ei või jah, nagu Kosovast või? seda mitte. Nii, aga ma ei tea, meil on koondise teemad on kokku tõttud, aga hästi, jah, tahtsid koondise. Ei, ma mõtlesin, äkki Slava paneb homse alg 11 paika ka Eestil. Oi, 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 hea küsimus, noh.
võib-olla Tarmo aitab mind natukene. Väravas võib-olla ma arvan on Valner äkki. Saab võimaluse. Ma arvan, võib panna Valner, jah. Pakun teda. Siis... Keskkaitsesse meil üldse alles on jäänud. Klaaman läks ära, Mets läks ära, Paskotsi... No Paskotsi tam... saab tagasi sinna. Tõugias. Tõugias, ma arvan, ei võiks olla. Et, siis on vähemalt Tõugise puhul tegu vasakvalgse mängija ka, et ideaalne. Hussar tõenäoliselt. Jah, ma arvan ka Vinkbäck. Saab võimaluse. Vasakul Pikk, ma arvan, kõige malustab. Võimalik, jah. Keskvälja, ma arvan, et Poo malustab. Nõus sinuga. Ma arvan, et Vetkal ikkagi mängib. Soomet sa hoitakse, ma arvan. No oleks targem, ma arvan, jah. Tagasi tundu mängis nii 90, et äkki Ainsalu saab võimaluse võibolla. Ja, võimalik. Ja ees, no. Kuskil meil siin no, ma arvan, ees on. Ma arvan, et ta annab Anier kindlasti ja ma arvan, et Tamme. Kuna ta võtsis Tamme välja ikkagi, noh, selles mõttes nii öelda, taktikaliste põhjustel, ma arvan, et ta antakse nagu selles mõttes uus võimalus. Ma arvan, Lepikus seal mängis põhimõtteliselt sama palju nii kui Tamme ka, seal plus miinus, ma ei tea, täpselt, no. Et ma arvan, et Tamm saab veel ühe võimaluse. Aga see ei ole kindlasti kerge õhtu homme. Meid ei oota kerge õhtu kahjuks. Nii, aga siis sel juhul kasutame veel võimalust ja küsime külalise esinejalt ka selle ära, et kui pühapäeva õhtul lähevad vastamisi Levadia ja Paide linnameeskond kaks täiseduga jätkavat satsi, siis mis seal juhtuma hakkab? No see, seda mängu ma ootan põnevusega, oleks hea vaadata seda vastasseisu, et saab mingisuguse võibolla pädeva hinnangu anda mõlemale võistkonnale. Aga ma arvan, et tuleb tasavägine mäng kindlasti. No. Tarmo, kuidas te tegelikult no, teie jaoks ikkagi, nagu, no, Kamsi pole siin ka praegu, et teie jaoks ikka ülitähtis mäng. Kõva mäng ja teil koondises mehi ei ole. Ei, meil veel nii kõva punt ei ole koondise mehi. Aga Levadial on. Levadial on. Kuidas te olete selle koondise pausi nagu enda kasuks keeranud praegu? Levadia mehed tulevad tagasi, mast on maas, nii edasi, nii edasi. Ma ei tea, kas nad tulevad, no mast maas võibolla ei ole. Et... No kallastel. Me teeme oma tööd edasi, ka päeva kokkuvõttes kõik mängud on tähtsad. Te mängisite ju soomlastega. Aga meil oli treenimäng ja laupäeval tegime soomlastega, nüüd oli kaks vaba päeva ja siis valmistume nii nagu igaks mänguks esimõttes. Vastasele. Ja mis me tahame näha, kus me näeme, et nende nõrkused ja nii nagu enamus meeskonnad valmistavad. Aga kas teil on mingi ikkagi nagu vähe konkreetsem taktikne plaan? Tahame rohkem rünnata kui koondis. Või sa ütled mängijatele, et jookseme ja või... Jookseme, töötame ja kui tuleb võimalus, vajuta ära rei. Ma olen alati ristnurgada vabad. Varvaga. Ei, ma arvan, et me ikkagi... Jah, et see tuleb suuke... Uvita mängi, ma ei oska öelda, milline see täpselt välja hakkab nägema. Et, ma arvan, hetkel kaks parimas vormis meeskonda mängivad oma vahel. No, vaatame. Jah, nii hull kui see lugu selle esindusega praegu hetkel ei ole, siis noh, seda kodust ligat ikkagi nagu kohe nagu jälle oota. Aastate kõige põnevam on jälle või? Ei, mitte seda, aga tore on vaadata neid asju. Noh, vähemalt siis ei saa aru, noh, kui sa oma vahel mängid, sa ei saa aru. Ei, kui suures jamas oleme või? Mis seis on, siis on ikka vaadat tore jalgpall. Okei, okay, aga selle positiivse noodi peal äkki tõmbamegi otsad kokku, et reede laupäev pühapäev, jah, siis peale koondise pausi on järgmine Premium Liiga voor ka ja nendest siis see pühapäevane Levadia ja Paide ilmselgelt kõigi jaoks ehk kõige põnevam. Ja, aga ma tahtsin korra küsida, mis see siis, jalkavabrik või? Yeah. Mis sealt saab? mis sealt saab? Oskusi. Mis sealt saab? Seal saab jalgpalli teadmisi, oskusi. Õpetusi, kõike saab. Kui väiksed lapsed sealt saavad? Täitsa pisiksed kohe. Et mul on üks vägev grupp 7-aastaseid, kellega ma olen juba möllanud 3 kuud ja need on energiapommid. No, jalgavabrik.ee Alates sealt ja siis juba ülesse poole. On 10-aastaseid, on 12-aastaseid, on noorukeid, kes on juba seal sihivad natukene kõrgemaid eesmärke. Üksi möllad? Üksi möllan koos nendega. Siia maani on olnud väga positiivne tagaside. Mulle meeldib, neile meeldib, lastevanematele meeldib. Kõik on super luks. Super. Astume läbi. Kas seda Soome-Eesti mängu näeb? Nii vanadele ei tehta, rahu. Ei. Ma tahtsin Toomasele sünni peaks kinkida. Jalkavabriku voucheri. Aga mina teeks nii, et ennem on Andrei Veisega 40 minutit soendus, ennem kui lähed jalkavabriku. See on ka voucheri sees. Siis ma tulen isegi vaatama. Mis sa küsid, kus seda mängu näeb? Jah, kas seda Soome-Eesti mängu ka kuskilt näha saab? Jah, televisioonist nimega TV6. Seal ideekriisides ideepuudused ei ole, seal on kõik hästi. TV6 näitab. Kes kommenteerivad? Seal on kaks meest on praegu vähemalt stuudios nendest.
No oled sa kindel, et sa ei saa sealt jalgpallitänavalt mingit märgukirja, kus palutakse sul välja vahetada kedagi? Ei. Rahu, rahu, kuule otse eetris ma ei ole, ma olen omade poolt. Sellest. Miks sa arvasid kohe? Ei, miks sa arvasid kohe poolt? ja sina oled ka omade poolt. Töökäsku ei ole veel väljagi kirjutatud. See juba me, siin... me ei pritsi avalikult kedagi, aga, siis ega, aga me ei saa ka peita nii, kohe varjata ja nagu me peame ka mingite asjad ju rääkima otse välja. Kuule, oleme ausalt, ma sain pärast Poola mängu päris mitu kirja teemal, kuidas te suutsite nii viisakaks jääda. Mis mõttes? No, ma räägin, et see, et noh, ega saa aru, meil on ka raske, noh, ka meil kergi peale. Okei, okay, aga homme vaatame kindlasti vutti, homme on ka muud playoff mängud, homme selguvad seal ju mitmedki edasi saajad ja seisud on, noh, teistes paarides kindlasti on väga põnevad ja vaatame siis seda Poola ja Walesi ka. Aitäh sulle. Aitäh. Kindlasti oled alati oodatud meie stuudiusse, kui jalkavabrikust aega üle jääb. Aitäh. Ja kohtume siis juba nädala pärast esmaspäeval. Nägemist. Nägemist.